Na tawakaf saboh musala, tawakaf saboh sak seumén, na sigoe musala, sigoe meuseujid, sigoe rumoh sikula, rumoh ulama. Seulama mantong atra nyan jimanfaat, walaupun geutanyoe hana lé ka teuh dahulu, nyan deurui teuh. Kon geutanyoe, Abu Lahab asai uroe Senin, meh, langét syeuruga. Gara-gara jasa keupada Nabi, watée lahé Nabi, teumatika Suwaibah Aslamiyah. Nyan Abu Lahab, ma geutanyoe na laju, na dubru Abu Lahab, aneh. Kon leubeh göt nyang jam tempo nyoe. Hana dubru Abu Lahab, hana. Dubru Abu Lahab na rahmat. Apalagi geutanyoe, gob tapeujaweueb soe syeuruga leubeh hebat daripada Abu Lahab tanyoe. Cuma meunyoe Abu Lahab meurumpok lagée syeuruga gara-gara investasi akhirat keu Merdeka Suwaibah Aslamiyah, walau geutanyoe, ya, nyang tapeumerdeka aneuk geutanyoe dari apui nuraka, nyoe insya Allah meurumpok pahala. Nyoe. Pertama, sedekah jariah, kedua, keuneuk nyang manfaat. Nyang keujeuet ureuëng, kamoe yue phon, nyang kamoe nyang seumeubeuet nyoe. Pakon uroe malam pakai ilong sampai ka maté lôn seumeubeuet. Ileumé nyang manfaat nyang peureulée, hareuta nyang peureulée. Watée kamoe éh lam uroe singoh na doa. Watée kheun doa lé Allahummaghfir lana, ya Allah, neuampon kamoe, wa liwalidina, dua ureuëng kamoe, wa limasyaikhina, gurée kamoe. Keuneuk. Péh-péh nyang dibuka. Nyan teumpat lôn. Ileumé manfaat. Uroe malam kamoe kubu ureuëng, beuamalan jih hana kamoe. Droeneuh aneuk, kamoe aneuk didik nyang tu. Nyang keulhée adalah aneuk nyang saleh. Nyang yad'u lahu, kon aneuk nyang salah, kon aneuk salah saloh, saleh. Inoe nyang le diproduksi situ aneuk nyang salah ngon salah saloh. Aneuk saleh macam apa? Aneuk saleh bisa diproduksi adalah oleh pendidikan. Nyoe pun pendidikan inoe ka kewalahan. Di luwa dayah ka kewalahan, bahkan ikut di droe guru. Hai Walid, nyoe inoe na hana aneuk ék salah, ék saleh, ék göt bak lôn nyoe. Diberi na lagée buet iman padub boh nyoe sangka aman aja. Hai bèk peugah nyan, hai bèk peugah nyoe, sang-sang, peugah sang-sang, sang kon buai lôn. Kiban, diberi na dayah lagée droeneuh kurong aneuk miet nan dididik, insya Allah. Dan han göt malu meusidingoh göt. Tapi meunyoe sikula teubuka lagée kamoe nyoe, kon hana göt. Nyoe dewasa nyoe ka payah bak göt. Karena dum na geuawasi lé guru, siat inyak poh 8 poh 12 kaiwoe, lôn dudoe ka. Karena nyang musoh aneuk miet inoe lé boh. Syaitan, kawan dan nafsu. Nyoe, wah, nyoe. Maka na hana kiban cara. Banting tulang geutanyoe cit, kiban cara. Geuék tausakan aneuk nyang geubri lé Allah, aneuk saleh. Peue arti saleh? Kon sifat, kon nan saleh. Man qama bi huquqillah wa huquqil ibad. Itu'oh jaga nyang hak Allah, itu'oh jaga hak manusia. Ngon Allah diibadat, ngon manusia. Nyoe keuh untuk memproduksi nyoe teungku. Peureulée pendidikan nyang mencukupi syarat. Peureulée guru nyang bisa membimbing. Peureulée suasana nyang aman, keuadaan nyang kondusif, peuralatan nyang meumada. Nyoe nyang hana. Maka walaupun lagée nyan kamoe secara banting tulang.